7h34. Je dors. Je me suis paumé dans des rêves bombés de faux raccords. Ça fait déjà 4 minutes 26 que mon réveil a lancé son premier cri, plus fort qu'un feu d'artifice. Et ça fait déjà 4 minutes 26 que j'attends la deuxième sonnerie, que j'attends ce second cri, que j'attends le bouquet final, tout en sachant qu'il va m'être fatal. Dring dring. Sonnerie. I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone. Transition à la vie réelle. Même pas eu le temps de finir ce rêve d'arc-en-ciel. Sur ce, je me réveille en sursaut. J'ai envie de rester cloué dans mon lit tout chaud. Selon moi, trop de réveil, tu le réveilles. Mais faut bien que je me réveille. Il est 8h moins le quart. Je suis déjà en retard. J'ai rendez-vous il y a 10 minutes. Je me relève quand même et je me frotte les mains pour me laisser traîner vers la salle de bain. J'ai les paupières baissées. J'ai l'impression de tirer un boulet autour du pied. C'est un film muet en noir et blanc qui pourrait bien dater de 50 ans. J'attends enfin le lavabo. Attends. J'attends enfin le lavabo et j'ouvre le robinet pour faire sortir l'eau. Je m'en fous un peu sur le visage pour pas avoir l'air d'être tombé de 6 étages. C'est qu'au bout de 30 secondes que je réalise sans même piquer une crise que ce portrait, digne d'un Picasso déformé, c'est mon portrait craché. Je vous avoue que j'ai l'impression d'être l'objet d'une vanité. Je tends mon bras au ralenti et je m'empare de ma brosse à dents sans vie, dont les fils sont aplatis. Je peux pas vous dire combien de temps je suis resté comme ça à brosser, si on peut appeler ça brosser, avec ce dentifrice qui pique. J'ai rendez-vous il y a 10 minutes et je range ma brosse à dents dans un gobelet en plastique. J'ai pas trop le temps, mais je prends mon temps. Je regarde dans le miroir en face de moi et je vois un mec qui ressemble pas à un roi. Avec des cernes jusqu'au menton, on peut pas dire que je prends le melon. Pour me réveiller, je fais des grimaces. Je continue d'essayer, mais j'ai le charisme d'une limace. Je fais face à une face néfaste. J'efface les traces sur la glace. Même mon reflet me chasse. Je me casse. Je sors de la pièce en oubliant de fermer le dentifrice. Il va être 8h10. Rosetta. Sweet Rosetta fat. She thought she was a cleaner, but she was a frying pan. The picker. Okay. J'émerge à peine et je prends même pas la peine de me dépêcher pour m'habiller. Jojo was a man who thought he was a loner, but he knew it couldn't last. Jojo lived his home in Tucson, Arizona, or some California grass. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back.
Ça y est, je suis prêt à 100%. Je prends mon tel quelques 15%. Parce que j'ai oublié de le brancher hier soir. Je vous avoue que j'arrive pas à y croire, j'ai franchi le palier de chez moi, et je me retrouve toujours sans voix, à appuyer sur le bouton au moins 7 fois, devant la porte de l'ascenseur sur laquelle je vois défiler les étages pendant des heures, qui sont encore plus lents que mes mouvements. J'arrive en bas, mon sac sur le bras droit. Le ciel est plus gris que les pavés et le tonnerre plus fort que mes pensées. Contrairement à moi, la rue est agitée. J'ai quitté un rêve d'arc-en-ciel pour me retrouver dans un cauchemar de pluie et de grêle. Je cours, mon sac au-dessus de moi. Je manque de glisser 4 fois. Bien évidemment, j'ai pris un sweat sans capuche. Je vous jure que c'est pire qu'avoir la tête dans une ruche ou d'être rué de coups. J'ai les gouttes qui dégoulinent sur les joues. S'offre à moi un escalier. Je sens que je vais finir par m'étaler. On dirait que les marches s'engouffrent vers les enfers, s'enfoncent vers le noyau de la terre. Je les déboule au ralenti. C'est infini. Sur un fil électrique, des pigeons me fixent d'un œil oblique. Ils auraient pas pu foutre un ascenseur au lieu de défier les lois de la pesanteur. J'en ai ma claque et je vois flou. Les flaques font glisser les roues des BM et des Citroën. Les rues sont d'interminables couloirs et le sol est une putain de patinoire. D'où ira le chant joli que l'eau du ciel faisait entendre sur le toit de mon parapluie. J'aurais voulu, comme au déluge, voir sans arrêt tomber la pluie pour la garder sous mon J'attends enfin l'arrêt de bus, qu'aurait pas pu avancer un peu plus pour m'aider à sortir de ce déluge. Je suis trempé, tous les regards que je croise me jugent. Contre un coin de paradis, elle avait quelque chose d'un ange. Je prends le siège pour un transat. Je fais les 100 pas, j'ai les mains moites. Entre le trottoir et ce siège humide, je perds espoir, les yeux dans le vide. Au moins j'ai une excuse pour ce retard. Le bus a dû se perdre quelque part. Le bus arrive, me dit le panneau, au moment où le ciel rencontre une panne d'eau. Je lui fais pas trop confiance après ces 10 minutes intenses. Il s'arrête trop loin de l'arrêt.
On dirait qu'il l'a fait exprès. Je rentre dedans et la porte me rentre dedans. Je dis bonjour au chauffeur. Le silence me répond en chœur. Je fais semblant de glisser mon ticket dans la machine, j'utilise toujours le même qui vaut pourtant que 20 centimes. Je m'enfonce dans le bus pas à pas. J'évite les gens qui bougent pas, j'évite le brouhaha. Je trouve une place étroite, près d'une fenêtre étroite. Le siège est libre mais unique. Je m'assois avant qu'on me le pique. Je regarde à travers ma fenêtre la vue magnifique des courses et des visages antipathiques. Ma tête s'écroule sur la vitre. Je suis crevé après cette course sous 1000 litres. Ma joue frôle le plexiglas, qui est aussi froid qu'un bloc de glace. Je suis pas trop sûr d'avoir la classe. Je respire sur la vitre sans teint, sur laquelle la buée s'étale, qui est aussi blanche que mon visage pâle et que ma bouche muette. Prochain arrêt, la muette. J'appuie sur le bouton stop un peu tard, mais je me dis que de toute façon je suis en retard. Je m'apprête à sortir de là, la dame à côté de moi se lève pas. Je suis tellement vénère que sans faire gaffe je la tutoie. Je lui dis: j'ai raté mon arrêt à cause de toi. Je me rassois, elle s'excuse 1000 fois et commence à me raconter sa vie qui m'intéresse pas. Elle s'appelle Cassandre, elle a un chien qui s'appelle Alexandre et elle passe sa vie à attendre. Je lui dis faut que j'y aille pour pas rater l'autre arrêt. Elle s'excuse encore puis me laisse passer. Je sors du bus au moment où la pluie se met à retomber de 1000 feux. Qu'est-ce que j'ai fait au bon Dieu? Je me rue vers la rue sous l'averse. Je me sens comme John Lennon qui traverse. Devant les camions qui klaxonnent, soudain, mon téléphone sonne, avec la musique Help qui résonne. Je le sors de ma poche, il est trempé. Je m'arrête pour décrocher. Je manque de me faire faucher. J'arrive au trottoir d'en face, surpris. Numéro masqué, ce qui me rend encore plus surpris. Je décroche et j'entends une sonnerie, plus forte qu'un feu d'artifice. Il est 8h26, drink drink, transition à la vie réelle, même pas le temps de finir ce cauchemar de pluie et de grêle. Sur ce, je me réveille en sursaut, j'ai envie de rester cloué dans mon lit tout chaud. Selon moi, trop de réveil, tu te réveilles. Mais faut bien que je me réveille. Feel my way through the darkness. Get it by a betting heart. I can't tell where is the journey we have, but I know where it started. They tell me I'm too young to understand. They say I'm colder in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself